Tuni in ah hih bangin ah a nuntakna hute Pasian in hong kawmin bek tham loin ah ama biakinnpi siangtho sungah khatvei hun hoih hun pha hong pia kik ahih manin ah hih bangin ah thupha hong pia i biakpa Pasian in ah minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. A pha deuh in ah tuni in kum khat tawntung sungah kha thupi mahmah le i lawp mahmah pen kha sungah hih bangin ah hun khat ngah kha ka hih manin ah bangci lah nuam mahmah le angtang mahmah ing. Ahi zongin ah bangpi dan, bangpi dan tawh ci mai ni, kiteh leng tehcing kisa lo lua mahmah ka hih manin ah hih dan a dihkah Pasian hih biakinnpi sungte ah hun ka zat ciangin, hun khawng ka ngah ciangin ah ka gen masak det kei thu khat tuni in zong khatvei hong gen kik nuam ing. In ah 2018 kum in ah Kawlpi ka om lai-in Kali University khang deuh a, Agape Tuiphum Church Pastor Reverend Neng Thian Pau in ah nipi khuavak ni zingsang khat hong zing hawh e. Mai nipi ni hun piah hun hong zang in ci. Hong cih ciang kei zong nial lua kisa, sia hong zang vet kei ning ei ci, ci mai ni. Hih leitung thu hi leh bel bangbang hi leh lemlel ci ni. Hih Pasian mi siangthote, siampite zatna pulpit tung panin ah bel thu ahih theih lai ciah gen lo ding hi ing sia aw ci-in ah limtak gen ing. Tua leh siapan bang ci hiam cih leh, sia aw hong ci ngaungau nungin ah, mission field khawng hi leh bel thu khat, thu um mi cingteng a picing mahmahte omna sungah hun zat cih pen mipite a hi zaw loin ah, ei a zangte mahmah ki-ap zaw deuh hun zang ding i cih leh mate, Lai Siangtho zong sim zaw deuh i cianga tua hanga hong sia hi hong ci e maw. Tua hi-in ah hong tel gen mahmah ciah kei zong tel pah seisai kei e maw. In tua kipan ka ngaihsutna pen kilumlet den e. Hih danin ah Pasian min tawh hih biakinnpi sung khawngah hun zat ding hong kiseh ciangin ah nidangin bel nakpi tak nial in, hih dan hong kiseh ciangin ah tua kipan ka lungsimah, aw Pasian in kei pen Lai Siangtho sim zaw deuh ding mate, ki-ap zaw deuh dingah Pasian in hong sawlna hi cih dan khat in ah sang ka hih manin ah tuni in hih lai-ah leitung pilna lam hi taleh, kha lam hi taleh, a picing khia mahmah mipi, thu um mi, mi siangtho tampite mai-ah kicing het lo kei kong din ngamna pen, kong sanziauna pen tua hang hi cih tuni-in ah a thu masa in ah kong gen nuam ing. I sianu in ah ni nga ni zingsang nai 8 le cih khawng hi-in ah hopih in, kei zong bel a mang pai sam lo. Sianu aw, hih ni thupi mahmah, kha thupi mahmah bel hong zang het lo ning ka cih hi napi in, nitaklam nai 3 pawl ciang sia i upa Khai Bawi in ah Viber panin ah ei CCF Facebook page pan a suahsak ding hong khak ciangin ah ka dip bang kuavat zezen e. In ah Tuangpinu in ah lawmlawm nial lo maw hong ci ngelngel in cei ka cih leh hong ci takpi e. In ah kihtakpi pen mah maw. In ah ahi zongin ah tuni in ah bangbang hi leh hong kigingto, hong dingkhia hi ing cih, angtang mahmah ing cih tua a thu masa in ah hong gen nuam ing. Sianu in hong gen khit tua Facebook a kiten khit a kipan bang gen ding cih ngaihsun kei. Ngaihsun in ah i cih mah bangin ah ki-ap mahmah sam, kei khom taka zan kim bang hong phawng laklak kei, bang gen peuhmah ding ci. Bang gen peuhmah ding. Nakpi tak ki-ap. Tua pen kei tuni in ah bangmah kong gen kei zong a man hi ta maw. Pasian i ngimna tangtung ta hi a ci phial ing ei. In ah tuni in ah bangbang hi leh gen loh phamawh ta maw. In ah i ngaihsut khop dingin ah kong tel Lai Siangtho mun nih hong sim nuam ing. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 29 pan 30na. A zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, En un, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi. Keima nungah mi khat hong pai ding a, keima suah ma-in amah om khin ahih manin, kei sangin amah lianzaw hi, ci-in ka genpa ahi hi. Mun khat sim lai ni. Khangtangthu Masa a lian 16, a neu 31 panin ah 34 ciang. Vantung kipak henla, leitung lungdam ta hen. Minam khempeuhte lakah Topa mang hi. Amaute in ci ta uh hen. Tuipi le a sunga om khempeuh awng uh henla, gamlak le a sunga om khempeuh lungdamin diang ta uh hen. Tua ciangin gamlak singte in lungdamna tawh Pasian mai-ah la sa uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung thukhen dingin amah hong pai hi. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama lian itna kip tawntungin a kho hi. I tan ciat a dingin ah i biakpa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Thugen ciangin ah thulu khat koih kei leng, lu nei lo tawh kibang cih i siate in gen ahih manin ah, kituak maw kituak lo bel thei lo maw. Tuni-in ah i thugen dingin ah thulu khat kong bulh suk a, sau deudau sak pong e maw. Leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hong pai hi. Vantung kipak henla, leitung lungdam ta hen, ci-in ah thulu saupi khat hong pia deudau ing. Tuni-in ah, denai cih sa mah bangin ah kum khat a dingin ah, kum khat ah kha 12 a om sungah December kha pen nuam i sak kum, i ngaklah ngiat kum, i ngaklah ngiat kha hi-in ah, hih bangin ah lungdam, i lungdam theihna, i ngaklahna pen a hang tuamtuam tampi tak om ding hi. Khangnote bang, naupang, kei bang kum tawm lai ci ni, neu lai ci leng na khat khol aw te maw. Na kum tawm lai a kipanin ah ngaklahna pen a tuamtuam om ci mai ni. In 94, 95, 96 cih khawng pen kum tawm lai hi-in ah. In ei om kei leng Christmas pawi bang biakinn ah kibawl zo lo zah dong dingah i lungsim khat ah kinak lawm mahmah e. Tua in i lawmna a hang tampi tak tuate sungah siang gen mahmah mai leng, sa nek le dawn, mehlim anlim zong a kinek zaw deuh kha hi mai e maw. Tua khit tak ciangin ah, a nikten puansilh thak zong hong kileisak zo, hong kihanciamsak zaw deuh kha ahih manin ah, a kilawp hi mai hi. Tua mah bangin ah hih December kha lungdam bawl kha ah ei Khristiante bek hi lo, thu um ngiat lote, tu laitak bangin ah kongdaihpite, khuathupi ah, khuathupite ah pai leng pen Merry Christmas khawng ci-in ah saran khawng kikoih, kithu kei, tua kisang la khawng kisa ziahziah, Christmas tree ah singkung khawng kihih in ah, kei bang ka muh cil in ah, ka laisai Khristian tam taktak ei ci, Zangkong ka pai cil maw. Na hi peuhmah lo. Amau i, ei sangah amau a lungdam zaw tawh kibang kei maw. Amau i lungdamna pen bang, Christmas sungah van kilei manin ah van khawngah a lungdam uh hi mai hi. In ah tuni in ah, i gen nop bulpi in ah, i Topa Jesu leitungah hong paina ah mi khempeuh Khristian a kicite a kipanin ah a kici lo na khempeuhte bang hangin hih zah taka lungdam kei a, mate, nuamsa kei i hiam cih tuni in ah, kikum khawm leng ci-in ah hong kiging hi ing. Pilna sang le sinna thuk, sinna sangpi a nei hi lo ka hih manin ah, i siapite i thugenna tuamtuamte ngai in ah, tuate kawmkal ah copy la kawikawi a, tuni in ah gen dingin ah hong kiging ka hi hi. In ah khatna, tuni in ah i Topa, leitungah i Topa Jesu hong paina hangin hih zah taka bangci dia, mihing Pasian thu um, thu um lo ci lo, Lei, dena i Lai Siangtho simna sungah singkung lopa tuipite nangawn awngin gamlaka singkung lopate diang uh hen a cih zezenna a hang, a bang hang hiam cih a khatna a hang dinginah, a khatna i kikup dinginah Reverend Doctor J M Pau Pu inah a hun zatna khat ka ngai a, tua sungah siapa inah bang gen hiam cihleh, i pawlpi sung, i beh i phung sung khawngah hong sungtang ding nangawn i deih khol loh, i letkhan zawh ngiat lo ding honkhatte tawnin i Topa Jesu a khang tuakte khang zui tektekin hong pai mawk hi ci, tua hong gen e. No zong ngai, za khan uh teh. Tua a genna pen Matthai i laigelhna, Matthai a lian 1 sung teng simsuk inah, tua sungah a hun zatna hi a, Judahte inah khang a sim ciangin numei peuhmah hel lo maw, numei peuhmah hel lo hi. AD 70 kim lai inah Jerusalem Rome ten haltumin, tua haltumna sungah Judah miten pammaih a sakkhia penpen uh bang hiam cihleh, a library uh ci ni maw, a sacidai uh hi a, tua sacidai sungah a sacidai a thupi sa hi masa lo zaw lai-in amau khangtang thuciaptehna teng kangtum, a tamzaw kangtum a cia, tua teng na a sa uh na hi lel dih e. Lel dih ci kik ning. Bang hang hiam cihleh, siapa na genna ah Judah mite inah khangtang thu, kei tua khang, kei tua minam hing, kei tua beh hing cih a gen uh pen tuhun a i degree te, i hauhnate, i min i zate, tuate zah a amau a kingaihsun hi ci. Hinah tuninah dena Matthai a gelhsuk Topa Jesu khang a simna sukah numei li na kihel hi. Mary, i Topa Jesu i nu Mary tawh sim leng, Topa Jesu hong pianzawh khangtang thusimna ah numei nga hong kihel a, tua pen Judahte adingin a lamdang khia mahmah kikhelnapi na hi. Tua sungah a masa penpen inah Matthai in a hel numei khat in bang hi zen hiam cihleh, Tama e. Tama i nuntakna i et cianginah Tama pen a pasal si, a pasal masa si. A pasal masa a sih cianginah Judahte ngeina ah bangci dia khang kizui a kizom ding kisam ahih manin a naupa in a luah ding hi. A naupa in ta neihpih nuam lo ahih manin a tawpna Tama in a teekpa, a pasal i pa keel mulme dingin a paina ah numei kizuak danin na kinei inah tua tawh ta nei hi zen ai ve. Tama maw, tua khang a zui hi i Topa Jesu in. Tua khang zui. Tua khit ciangin a tua nu i ama minam pen Israel hi peuhmah lo, Israel nam hi lo, Ammon mite hi lai maw. Tua a khatna. Tua ciang Jesu i a hong zuihsuk khang thu, a hong zuihsuk a nihna pen Rahab mate, Rahab. Tua Rahab zong pen mi kizuak mah hi pawt sa de, mi kizuak. Lai Siangtho sung pangah pen hih Rahab pen a na khatna hihte peuhmah that khin kilkel ding a cihna sungah zong a kihel ama minam pen Kanaan minamte na hi sawnsawn. A thumna Ruth. Ruth hi na, Ruth zong pen Moab minamte hi, Israel mite hi vet lo. Hih teng tawh Matthai in ah i Topa Jesu i hong piankhiatna a khangzui hih teng mihing lampang panin ah let, bangci dia, dena i gen mah bangin ah i pawlpi sung, i beh sung, i u sung, nau sung nangawn ah i maizumpih, i daipih ngam loh ding mi tampi takte Topa Jesu in a bang hang tawn hiam? I Lai Siangtho tawh sungah i Topa mahmah Pasian in ah Israel mite kiangah minam dangte tawh kiteng kei un a ci tangtang pa in bang hanga hih dan mi teng tawn sese a, hih dan mi teng khanggui zui tektek a Topa in ah Bang hanga ama a tapa Jesu hong suaksak mawk hiam cih tuni inah i ngaihsut ciangin Pasian inah ei mite, mihingte tangzai taka hong huam, hong huam nuam lua, a tawp dong a huam nop man. Mihingte i nuntakna ki-en taktak, kikan taktak hi leng pauban a om lo om peuhmah lo. Tua ahih manin ah ei i Topa Jesu in Mary, Virgin Mary mate, tua nu sungah hong suak kheu ziau leh pen dena i cih teng inah mun a huam zo lo hong suak ding ahih manin ah i Topa Jesu inah hih mite, hih bang mite tawna hong pai hi cih tuni inah a masa inah a kipulak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah a nambat nihna ci ni inah kei a bang ci dia gawngsen dan khat kong thuahsuk pong hi inah i Topa Jesu inah leitung lungkhamna haksatnate pen ahi bangbanga kei Pasian ing ci ama vangin ama power hih theihnate peuhmah zang lo. Leitung dan mah a tapa uah ciahciah nawk ngiat e, nawk ngiat. Luka a lian 2 a neu 1 pan 7na sungah Topa Jesu pen Bethlehem khua ah zinbuk ah tung inah suak ci mai ni, a nau suak. Bawng an nekna sungah suak maw? Tua lai, tua ahihna Bethlehem khua ah tua bangah a bawng an nekna kuang sung ah a suah zezenna a hang pen tua laitakah kumpi a sem Caesar Augustus inah amah ukna sungah mi phazah tagawngzin kauh nuam mate. Aih ciangah tua i a thukhun ah pen ei suahna, ei khua ah pai ding ci aih ciangah amah pen Joseph pen David suan ahih maninah David suahna Bethlehem khua ah a pai hi. A pai cianginah tua a pai laitak unah mi zong na pai ngei ngai ahih ciangah tua khua ah zinbuk khempeuh ah mi dim, mi dim inah om nading mun a ngah lo. A Jesu ahi hanga kinawl khin hi lo. A lian 14na teltaka na gen e, mi dim lua ahih cianga hi lel. A Jesu hanga, Jesu ahi hanga a kinawl khin hi lo. Tabau ah ciahciah taka ahi hi lel. Tua hinah i Topa Jesu suah ding pen Piancil Lai Siangtho sung nangawn a kigen kholsa. Tua mah kum za tampi takah Topa Jesu pen Bethlehem a khua suak ding cih Pasian planning a om sitsetsa pen a bang hangah Pasian inah ahi zintun na a Pasian i sam ahih teh zintun kul lo dinginah Joseph te khong a beh a zo bangci dia Bethlehem ah omsak pah na om kholsak lel lo hiam cih khong kei bang ngaihsun e. Ama thu hi ve, Pasian hi ve. Ahi zong leitungah a piang thute ah a tua dan a pai ding a Pasian a gel hin kei Pasian ka hih teh cih ama i hih theihna, ama i vangliatnate zang tuam vet lo inah a leitung ngeina dan mah a awng lo ahih ciah a awnna munah suaksuk hi mai ve aw. Tua bek tham lo inah tuni inah tua zah a buaihuai kawmkalah a nau suah tawh kituaksak sese, sese nak buaihuai. Pasian in a bang dia neng khat kikhinsak nuam nak baih lo ding mate, kikhin ziau le ahi thei. Ahi zong Pasian in khin vet lo, khin vet lo. Suak tua nizan tek dia suaksak hi se ke maw ke. Pasian vangliatna ama i hih ngeina va ama i vangliatna zang ngiat lo inah leitung tabau ah ciahciah ahi bangbang mihing bangin a piangsak inah mihing mah bangin nawtsak tangtang lel e, nawtsak ngiat. Hih inah tu i Pasian inah a ngimna bulpi pen ei Adam mawhna hangin ci mai ni. A kitatsa mite a kizom kik dinga Pasian hong pai hi a. Tua hih theih nading pen tua teng nawk lo, tua daudau teng nawk lo a nak a sencawk hih thei lo mahmah ding hi napi. Pasian in a bang dia tua teng nawksak tangtang hiam ci e maw? Tuni inah a nihna ah ci mai ni. Tua hi. Tua khit cianginah tua bek tham lo. Topa Jesu a suah khit phet, a suah khit phet cianginah mipilte inah va bia uh. A Lai Siangtho sungah, Matthai a lian 2, a neu 13 pan 14, 13na lianah tua mipilte a biak khit phetteh ci. A biak khit phetteh, vantungmi Joseph kiangah kilang inah naungek le a nu le, naungek le a nu paikhiatpih in. Herod kumpipa in hong that dingin hong zong ding hi. Hi zen ei. A suak khin phet e. Tua khit ciang 14na bang ci lai hiam cih leh Joseph in a tua kithawi pah in a zanzan a taikhia ci. Hi kei inah ka cihnopna dena i gen nop mah bang, i gensa mah bang inah Pasian ngiat in bang hang inah a tapa zezen khat bek a neihsun. Hih teng khempeuh hemkhia, ama vangliatna mahmah bang zia zang peuhmah lo hiam ci inah kei bang Jesu mun a ka din ciang khasia phial e maw. Zezen mahmah. Suak khin vet galtai hi zen ai ve lawmlawm sang. A guallel zei Pasian tapa takpi a gal a tai dangdang hi pah mah lam bangmah thei nai vet lo dih ve. A suak phet e. Galtai. Haksatna teng daisak ziau ning, ahih kei leh Herod kumpi bangbang sisak nuam zong a kingah lo peuhmah e. Ahih kei leh a lungsim kilaihsak ziau ding e. Cih khawng e, kei a Pasian dan a na ngah a cianpih uh nuam kei hi. Ahih kei leh Pasian hi ven, paisak liailiai ding, nang suak khin phet zezen, taisak lo e, musak lo ziau le zong, cih khawng e, a ai tawh. Ai ka dan e maw. Tua ci peuhmah lo. Hi zen ei, lawmlawm sa. A leitung dan ngiat a ka heh bang a suak khasiat huai a sa luai ngei kei maw. Topa Jesu bang khasia lo hi ei zen. A tua bang taisak tangtang kei hi ve aw. Tua inah tuni-in hong, bangci dia a ngimna a taisak tangtangna hang i, a bangci dia a tuah khakna in dena Pasian in tampi tak a huam ding inah mi khempeuh a huam dingin a geel mah bangin i Topa Jesu in hih leitung a piang i nuntakna sungah i thuak ding haksatna khempeuh ama kut ah in sin ngiat ahihna mate. Ama power-te zang lo. Tunin thau ginga gal i taitainate zong i Topa Jesu in a suah cil a a tuak hi lel e maw. A tuak in a nak ama i bangci dia hong kuhcinsa thei luatna na hi e maw. Tua hi inah, tua hanga Pasian inah hong, hih bang teng ama vangliatna, ama i Pasian ahihna khempeuh zang het lo a tuni inah leitung dan ngiat mah tawh, mihing dan ngiat ah phu ngeungeu a a kalsuan hi cih tuni inah, a nihna maw. Inah, kikum nuam hi hang. A thumna tuni inah mawhsakna, bawlsiatna khempeuh i Topa Jesu a tawpna, dena ka gen, i Topa Jesu ngimna hong paina taktak pen ei mihingte van i kha hong tankhia vantung gam hong tunsak ding. Lai Siangtho sungah, ama i ngimna bulpi tua hi napi inah, tua ahih theih nading inah bang hiam cih leh sisan bua lo a mawhna kimaisak thei lo mate. Ahih ciang Topa Jesu inah a sisan bua ding. Tua hi leh a ngimna bulpi a tangcing hi lo ding hiam ci a ngaihsun ka hi kei bang. Tua hi ciang Topa Jesu inah dena deudau teng sencaw hong namngek suak galtai kei cih khawng e, zinbuk ah na bawngkuang sung khawng suak se lo ding inah Pasian a bawl thei ve. A golsa suaksuk ding, Calvary gate tusak ding inah singlamteh tungah hi henla, a si bua henla, singlamteh kikhai leh a ngimna bulpi a tangcing hi lo ding hiam a ci kai ve. A hiang hi peuhmah lo mate i Topa inah bangteng thuak ahia? Thusitna thuak e. Tua ciang ama mawhna om kilkel lo, mawhsakna hong thuak ziahziah se mawk e maw, gen ziahziah. Tua khit ciang ken cikziat huai, tua kivua ci ni, kisat. I Topa Jesu pen singlamteh tungah a kisa, a kikhan a, lim khawngah i muhte pen, ahi lai-ah khat, dial khat kihihsak pong e maw? A taktak a tua hi lo ci lai hi, a taktak a. A vek a kisuah ci. A tua zah dong Topa Jesu in ah thuak ngiat e, zezen. Tuni-in ah hih deudau teng i Topa in ah thuak cih takah hong thuaksuk ngihna pen, a ngimna bulpi hua lai-ah amah tawh kizom kik ding, a kitatsa, amah i hong mansuh, bangci dia, gal ahihna pan pawl ahi, ama a i hih kik theih nading a ngimna bulpi bek hi lo in, i kha, a tomin gen kik leng, i kha bek hong tan hi lo, i leitung nuntakna mahmah zongah haksatnate, natna satnate, lungkham sinkhamnate khempeuh panin ah hong tankhin a bucing nuntakna tawh tuni-in ah i nuntakna hong zangsak nuam ahih manin, tuni-in hih deudau teng a nawk hi cih tuni-in ah i biak Pasian tua hanga amah um ta leh um ta kei leh, den a i cih i Topa in ah ama ading a huam thei a zai penpen a huampi tawh, a teekpa nangawn tawh ta neihpih nadinga kizuak zena tua hong kipiakkhiatna in ah hong totna, tua zah a tangzaina hanga tuni-in ah ei thu umte bek hi lo, thu um ngiat lote nangawn a lungdamna, nuam a sak geina uh tua na hi zaw hi ci-in ah tuni-in ah a kikum nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i biakpa Pasian in ah a tangzai tak, hoihna bangmah nei kei mah hang, a gina lo mah, tuapi teng hong huam hi cih a khatna telin, i biakpa Pasian a khawn khong khat bekbek hong ngen a, tua upna mate, up ziau ding, tua upna hong kalh hi-in ah, tua upna tawh tuni-in ah i Topa sang hi lehang, den a hong sepsak toh ngiatngiat, haksatna khempeuh aman na tel lo peuhmah, amah in sa tuih hi lo, let tuih hi ciatciat e, a tuahsa vive ahih manin, ama liamma hangin ah damna, ama zawnkhalna in hauhna, nopsakna i cihcih, tua teng adinga Pasian in i kha bek hi lo, i pumpi mahmah adinga zongah Pasian in hong sepsakna hang hi cih tua hi. Tua ahih manin ah den a i cih Adam hangin ah, Adam-te mawhna hangin ah i biakpa Pasian in samsiatna na pia a, tua samsiatna hangin ah singkung lopa tui a veka samsiatna ngah hi. Ahi zongin ah tuni-in tua i Topa Jesu hong paina hangin tua samsiatna khempeuh thupha ngah ahih manin, thupha tawh kilai ahih manin ah tuni-in den a i Lai Siangtho simna ahi Khang Tangthu, vantung kipak hen la, i Topa Jesu hong paina hangin ah i biakpa Pasian a kipak, a hehna khempeuh, na a sakna khempeuh i Topa kipak a. A nihna, leitung lungdam ta hen ci. Leitung, mihing bek hi lo, singkung lopa, tuipi sunga, tuipi le a sunga om ganhingte, gamlak le gam sunga omte khempeuh lamin diang hen hi lai. Tua a cihna in ah tuni in ah i Topa in a vekpi a huam, leitung khempeuh a huam itna tawh hong kalsuanna hang hi cih tuni in ah, kei a dian tom no maw, no a dian sau kha hiam, a kihanthawn le Pasian hoihna a kipulak hi ni. I biakpa Pasian in ama hong sepsak ciatciat mate, thupha khempeuh tuni a hong kikhawm mimal kim khat ciat le a hanghang tawh hong kikhawm zo lo, damlohna hi zongin ah hang tuamtuam tawh hong kikhawm zo lo, Ciimnuai tate, hih Khalkha sungah Ciimnuai kiaukuau a huam hi vet lo, Zomi a kicite, Mizo gam, Manipur gam, US leitung bup, khapi tung bang a tunga om le zong khapi tunga omte, Zomite tungah a thakin thupha hong piaksak ta hen cih pulak in ah, nakpi tak lungdam.